Dan dalam perkongsian kita di petang hari ini, insya Allah kita akan mengupas ayat 39 dan ayat yang ke-40 dari surah Yusuf. Yang menjadi rujukan utama kita di dalam perkongsian ini adalah tafsir Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala. Dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam perkongsian kita ini dan juga sebagai bahan untuk ulang kaji. Dan seperti biasa dalam perkongsian ini ianya terbuka kepada apa-apa soalan jika hadirin, jika sidang pemirsa ada apa-apa soalan yang mahu ditanyakan, boleh tulis di dalam ruangan komen atau boleh buka mikrofon dan terus tanyakan soalan yang berkaitan dengan apa yang kita tengah kupas. Dan sesiapa yang tak ada nota boleh tengok pada slide yang saya kongsikan di sini, atau boleh buka Mushaf Al-Quran, tengok pada surah Yusuf ayat yang ke-39 dan ayat yang ke-40. Dan surah Yusuf masuk di antara himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Di dalam Mushaf Al-Quran kita boleh jumpai surah Yusuf pada susunan yang ke-12. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah pengajaran dari kisah Nabi Yusuf, yaitu tiada kejayaan tanpa ujian. Allah memberikan kejayaan kepada Nabi Yusuf, dan kejayaan tersebut Allah Subhanahu wa taala anugerahkan. Kejayaan tersebut Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Yusuf selepas dia berjaya menghadapi semua ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Demikian juga kita, jika kita mahu mendapatkan kejayaan di dalam agama, jika kita mahu mendapatkan kejayaan di dunia dan di akhirat, kita mesti bersedia menghadapi ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Itu pengajaran besar yang kita boleh ambil dari surah yang mulia ini. Ini dua ayat yang kita akan kupas, ini dua ayat yang kita akan kongsikan dalam perkongsian kita di petang hari ini, ayat 39 dan ayat yang ke-40. Dua ayat ini menceritakan tentang fasa di mana Yusuf tengah berada di dalam penjara. Tepatnya ketika dua orang sahabat kepada Yusuf yang bersama-sama sekali masuk ke dalam penjara, bertanya kepada Yusuf tentang perihal mimpi yang mereka lihat. Mereka bermimpi tentang sesuatu dan mereka mahu agar Yusuf yang sudah pun terkenal sebagai orang yang memiliki kepakaran, kepandaian, kurnia dari Allah Subhanahu wa taala untuk mentafsirkan mimpi, mereka bertanya kepada Yusuf untuk mereka mengetahui apa takwilan, apa tafsiran, apa realiti yang akan terjadi di sebalik mimpi yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada mereka. Dan ada satu kemusykilan di dalam dua ayat yang kita akan kupas ini, di mana Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari, Syekhul Mufassirin, Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari, seorang tokoh ulama tafsir yang terkemuka, beliau berpandangan, beliau menyebutkan bahwa ketika dua orang sahabat Yusuf ini bertanya kepada Yusuf tentang apa maksud dari mimpi mereka, dan mereka telah pun menceritakan kepada Nabi Yusuf perihal mimpi yang mereka saksikan, maka Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari seolah-olah seakan-akan beliau menganggap bahwa Nabi Yusuf tidak mahu, Nabi Yusuf enggan untuk menjawab, untuk memberitahu kepada mereka tentang tafsiran dari mimpi mereka, karena apa yang akan terjadi pada mereka adalah satu perkara yang buruk. Salah seorang dari mereka akan mengalami satu perkara yang buruk, sehingga menurut Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullahu ta'ala, beliau berpandangan Yusuf tidak mahu sampaikan berita buruk itu kepada mereka. Tapi kita tengok nanti bagaimana Al-Imam
Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengupas tentang isu itu. Bagaimana jawaban Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala ke atas satu perkara yang kita nampak macam muskil yang diutarakan oleh Syekhul Mufassirin Al-Imam At-Tabari atau Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullahu taala. 3 perkara yang menjadi tujuan utama kita di dalam perkongsian ini adalah yang pertama, kita boleh memahami maksud dari perkataan yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat ini. Sehingga kita akan kupas sedikit demi sedikit apa yang terkandung di dalam ayat-ayat ini. Kemudian yang kedua, kita boleh memahami kupasan ataupun tafsiran Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan yang ketiga, perkara yang paling penting adalah kita boleh mengambil hikmah, kita boleh mengambil pengajaran untuk diri kita. Pengajaran yang kita harapkan manfaatnya di dunia dan di akhirat. Pengajaran yang kita harapkan boleh memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan akhirat. Pengajaran yang mempercantik keimanan kita kepada Allah, mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan pelajari ayat ini sedikit demi sedikit. Kita mulakan dengan perkataan-perkataan pertama yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah Yusuf ayat 39. Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang apa yang dikatakan oleh Yusuf kepada 2 orang sahabatnya. Beliau mengatakan, "Ya sahibai sijin." Ya sahibai sijin. Perkataan ya sudah tentu ia bermaksud wahai. Perkataan ya, ia bermaksud wahai. Dan perkataan ya lazimnya kita gunakan untuk memanggil sama ada orang yang berada di tempat yang jauh ataupun orang yang kita anggap tinggi. Orang yang berada di tempat yang jauh atau orang yang kita anggap tinggi, kita muliakan. Boleh jadi jauh, boleh jadi sesuatu yang kita muliakan, kita besarkan. Dan tentunya mereka tengah berada di dalam penjara. Tidak mungkin Yusuf berbicara dengan orang yang berada di tempat yang jauh. Sudah tentu mereka sama ada berada di dalam satu bilik, satu ruangan di dalam penjara yang sudah tentu penjara bukan satu tempat yang luas. Sehingga dapat kita pastikan bahwa mereka berada pada jarak yang dekat. Tapi kita tengok Yusuf ketika berbicara kepada mereka seakan-akan dia berbicara kepada orang yang dia hormati. Ya sahibai sijin. Itu perkataan ya yang kita terjemahkan dengan maksud wahai. Kemudian perkataan yang kedua adalah perkataan sahibai. Sahibai yang bermaksud 2 orang sahabat. Sahibai, 2 orang sahabat. Asal dari perkataannya adalah sahibaini, 2 orang sahabat, tapi karena ia diidhafatkan, digabungkan dengan perkataan selepasnya, yaitu perkataan asijen, maka huruf nunnya dibuang. Asal dia adalah sahibaini. Huruf nun dibuang karena dia diidhafatkan, disandarkan, disatukan dengan perkataan asijen. Ya sahibai, wahai 2 orang sahabat. Kemudian perkataan asijen bermaksud penjara. Asijen bermaksud penjara. Dan kita terjemahkan perkataan asijen di sini dengan maksud sepenjaraku yang satu penjara dengan aku. Jika ditanya, mana satu perkataan yang bermaksud aku? Jawabannya adalah alif lam pada perkataan asijen, ia adalah alif lam yang berfungsi sebagai kata ganti dari kata ganti nama aku. Artinya, ketika kita mengatakan pada seseorang, haza kitabi, ini adalah buku saya. Ini adalah buku saya. Fil kitab, ulumun kathirah. Fi al-kitab, di dalam buku tersebut. Maksudnya dalam buku saya itu, ulumun kathirah. Ada banyak ilmu. Maka alif lam
Di dalam bahasa Arab, ia boleh berfungsi sebagai perkataan yang menggantikan kata ganti nama. Di dalam ungkapan ini, ianya kita terjemahkan dengan maksud satu penjara denganku. Dari apa yang diucapkan oleh Yusuf, kita boleh mengambil beberapa pengajaran. Pengajaran yang pertama adalah dia menghormati sahabatnya. Dia menghormati orang lain. Dia menghormati dua orang yang berada sama satu tempat dengan dia di penjara. Tanpa ambil kisah tentang apa masa lalu mereka berdua. Adakah mereka betul masuk penjara sebab melakukan jenayah yang dituduhkan ke atas mereka, atau mereka sama seperti Yusuf, orang yang teraniaya. Tapi di sini Yusuf tidak memandang kepada masa lalu mereka. Mereka adalah dua sahabat yang berada di tempat yang sama dengan saya. Sehingga ketika Yusuf mahu memulakan dakwahnya kepada seseorang, dia nak hilangkan jarak antara dia dengan al-mad'u, dengan orang yang dia nak seru. Dia tidak berkata bahwa aku adalah orang yang mulia, kamu dua orang ini adalah penjenayah. Tidak, tapi dia panggil dengan ya sahibai sijin. Wahai dua sahabat sepenjaraku. Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala mengupas sedikit tentang perkara ini dengan mengatakan Nabi Yusuf alaihissalam kemudian menoleh kepada dua pemuda itu selepas mereka menceritakan tentang mimpinya yang tentunya telah kita kupas dalam pertemuan yang lepas. Yusuf menoleh kepada kedua pemuda tersebut selepas mereka menceritakan mimpi mereka, selepas mereka meminta kepada Yusuf untuk tafsirkan, untuk takwilkan, untuk takbirkan apa yang terkandung di dalam mimpi mereka. Yusuf berbicara dan berdakwah kepada mereka untuk, ini perkara yang paling penting dalam dakwah adalah mereka diseru untuk hanya menyembah Allah yang Maha Esa, tanpa menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, tanpa mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, serta meninggalkan berhala-berhala, meninggalkan Tuhan-Tuhan yang disembah oleh kaum mereka. Dan selepas Yusuf tadi berbicara kepada mereka, memanggil mereka dengan panggilan yang menghapus jarak antara pendakwah dengan orang yang tengah mereka seru. Kemudian Yusuf memulakan dakwahnya dengan membawa mereka untuk berfikir. Membawa mereka untuk berfikir dengan mengatakan, dengan mula Baginda alaihissalam mula bertanya kepada dua orang sahabat sepenjara tersebut dengan mengatakan, A'arbabum mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahar. Yang di sini kita terjemahkan dengan maksud, adakah Tuhan-Tuhan yang berpecah itu lebih mulia atau Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Satu, yang Maha mengatasi segala-galanya. Perkataan A pada permulaan potongan ayat ini bermaksud apakah, bermaksud adakah. Perkataan arbab, arbab bermaksud Tuhan, Tuhan. Artinya Yusuf tengah berbicara dengan orang yang percaya akan banyak Tuhan. Dan perkataan arbab adalah bentuk jamak, bentuk plural dari perkataan Rabb. Dan sepanjang sejarah umat manusia akan kita jumpai banyak golongan orang yang ada anggapan, ada keyakinan bahwa Tuhan itu banyak. Tuhan yang satu mentadbir urusan ini, Tuhan yang satu mentadbir urusan itu, Tuhan mentadbir langit, Tuhan ada yang lain, Tuhan mentadbir bukit, ada Tuhan lain yang mentadbir lautan, dan lain sebagainya. Arbab, Tuhan-Tuhan. Kemudian mutafarriqun, yang berpecah. Satu punya tanggung jawab untuk menguasai dan mengatur ini, satu ada kuasa di sana, satu ada kuasa untuk melakukan ini. Adakah Tuhan-Tuhan yang bercerai, adakah Tuhan-Tuhan yang berpecah itu khairun, lebih baik,
ataukah Allah? Sudah tentu Allah. Dan apa yang diutarakan, apa yang disebutkan, apa yang disampaikan oleh Nabi Yusuf di dalam potongan ayat ini, ia di dalam ilmu aqidah, ianya dinamakan sebagai dalil tamanu'. Dalil at-tamanu'. Apa yang dimaksud dengan dalil tamanu'? Dalil tamanu' adalah satu dalil untuk membuktikan bahwa tidak patut ada banyak Tuhan. Hanya ada satu Tuhan. Dalil tamanu adalah satu dalil yang berasaskan kepada beberapa ayat Al-Quran, diantaranya ayat yang tengah kita kupas ini. Satu dalil untuk membuktikan tidak patut ada banyak Tuhan, yang patut hanya ada satu. Bagaimana bentuk dalil tamanu? Dalil tamanu adalah jika kita buat pengandaian ada beberapa Tuhan. Jika kita buat pengandaian ada beberapa Tuhan, dan Tuhan-Tuhan tersebut berpecah. Tuhan-Tuhan tersebut memiliki keinginan yang berbeza. Tuhan-Tuhan tersebut mutafarriqun. Tuhan-Tuhan tersebut tidak bermuafakat. Tuhan-Tuhan tersebut berpecah. Tidak memiliki keinginan yang sama. Maka soalan yang terlahir dari dalil tamanu adalah mana satu dari Tuhan-Tuhan itu yang keinginannya boleh terjadi. Ada Tuhan A, B dengan C. Tuhan A ingin menciptakan bumi bulat. Tuhan B ingin menciptakan bumi kotak. Tuhan C ingin menciptakan bumi segitiga. Mana satu di antara tiga Tuhan tersebut yang keinginannya akan terlaksana, sebab arbabum mutafarriqun, Tuhan-Tuhan yang berpecah. Masing-masing punya keinginan yang berbeza. Jika jawabannya, semua Tuhan tersebut akan terlaksana apa yang mereka inginkan, ia membawa kepada perkara yang mustahil. Bagaimana tercipta satu benda yang dikatakan bulat pada masa yang sama, kotak pada masa yang sama, segitiga? Tidak mungkin jika ketiga-tiga keinginan Tuhan tersebut tertunaikan, maka ia membawa kita kepada perkara yang mustahil. Atau kita berpindah kepada andaian yang kedua. Hanya satu dari mereka, dari tiga Tuhan tersebut, yang keinginannya terlaksana, yang lain kalah kuasa. Maka kita akan mudah untuk memberikan jawaban, yang satu yang berkuasa itulah yang layak dinamakan sebagai Tuhan. Yang lemah tak layak untuk disembah sebagai Tuhan, tak layak untuk dikatakan sebagai Rabb, tak layak untuk dikatakan sebagai ilah. Lalu bagaimana pula jika ketiga-tiga tak ada yang terlaksana keinginannya? Maka sudah tentu mereka bukan Tuhan. Ini yang dinamakan sebagai dalil at-tamanu, dan ia yang digunakan oleh Nabi Yusuf ketika mengatakan a'arbabum mutafarriqun khairun amillahul wahid. Jika kita hanya percaya kepada Tuhan yang Maha Esa, Allah yang Maha Satu, maka mudah untuk kita membuat kesimpulan keinginan dialah yang akan terlaksana. Apa yang Allah kehendaki, itu yang akan terjadi. Apa yang Allah tidak kehendaki, tidak akan terjadi. Kenapa? Sebab dia Maha Esa, Maha Satu, hanya satu yang berkuasa. Hanya satu yang apabila dia mahu melakukan sesuatu, itu yang terjadi. Hanya satu yang jika dia menghendaki tercipta sesuatu, itu yang akan tercipta. Hanya dia yang Maha Esa. Amillahul wahidul qahar. Ataukah Allah yang maha mengatasi segala-galanya. Demikian, itu yang dalil yang kita namakan, ataupun kita kenal sebagai dalil tamanu, yang ia digunakan oleh Nabi Yusuf di dalam perkara ini. Dan kita akan sambung kembali apa yang dikupas oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, maksudnya dialah Allah
yang Maha Esa. Dialah Allah yang Maha Satu, yang segala sesuatu tunduk kepada kebesaran dan kekuasaannya. Hanya Dia yang berkuasa. Tuhan yang lain yang dianggap oleh manusia tiada kemampuan, tiada qudrah, tiada kemampuan untuk mencipta sesuatu apapun. Baru kemudian selepas mereka boleh berfikir dengan menggunakan dalil tamanu ini, Imam Ibnu Katsir kemudian sampaikan apa yang Allah firmankan berkaitan dengan apa yang dikatakan oleh Nabi Yusuf alaihissalam kepada dua orang sahabat sepenjaranya. Allah berfirman menceritakan apa yang Nabi Yusuf katakan, ma ta'buduna min duni, ma ta'buduna min duni illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Kita terjemahkan dengan ringkas dengan maksud, apa yang kamu sembah selain Allah hanyalah nama-nama yang kamu dan nenek moyangmu cipta sendiri. Apa yang kamu sembah selain Allah hanyalah nama-nama, tiada hakikatnya. Bukan Tuhan, bukan sesuatu yang boleh mencipta, hanya nama, hanya anggapan, hanya dakwaan. Selepas kita memahami terjemahannya, kita boleh kupas satu persatu perkataan-perkataan yang ada di dalam potongan ayat ini. Perkataan yang pertama adalah ma. Perkataan ma, hakikatnya di dalam ayat ini bermaksud tidak. Ma ta'buduna. Tidaklah kamu menyembah. Artinya, tidaklah kamu menyembah min duni selain Allah, selainnya, illa melainkan asma'an, nama-nama, sammaitumuha, yang kamu sendiri namakan, antum, kamu semua, wa aba'ukum, dan bapak moyang kamu, atau nenek moyang kamu. Artinya hakikatnya bukan Tuhan, hakikatnya tiada kudrah, tiada kuasa, tiada apapun yang mampu mereka cipta. Semua yang mereka anggap dicipta oleh Tuhan, Tuhan mereka, hakikatnya yang mencipta adalah Allah yang Maha Satu. Sebab kita dah faham tentang dalil tamanu yang menegaskan mustahil ada lebih dari satu Tuhan. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, beliau mengatakan, baginda menjelaskan bahwa apa yang mereka sembah, apa yang mereka namakan sebagai Tuhan, hanyalah buah hasil dari kejahilan mereka sendiri, nama yang mereka buat sendiri, serta warisan dari nenek moyang mereka tanpa sandaran dari Allah. Ini menegaskan kepada kita bahwa agama perlu kita pelajari, bukan sekadar kita mewarisi. Meskipun kita bersyukur, alhamdulillah kita diwariskan kepada kita agama yang betul. Tapi meskipun kita rasa demikian, kewajiban untuk menuntut ilmu tetap satu perkara yang Allah Subhanahu wa taala tuntut untuk kita melakukannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal ilmu bitta'allum." Ilmu hanya kita dapatkan dengan belajar, bukan diwariskan, bukan karena ibu bapak kita adalah orang yang berilmu, maka kita pun dah terus berilmu. Ilmu sesuatu yang perlu dipelajari. Karena itu, Nabi Yusuf alaihissalam kemudian berkata kepada mereka, Ma anzalallahu biha min sultan. Ma anzalallah. Allah tidak menurunkan. Biha, padanya, pada Tuhan-Tuhan yang mereka dakwakan itu, pada Tuhan-Tuhan yang mereka namakan itu, Allah tidak menurunkan min sultan apapun bukti yang mengesahkannya. Bermakna, kata Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, bermakna tiada hujah, tiada dalil bahwa benda-benda tersebut mampu mencipta sesuatu apapun yang ada di langit ataupun ada di bumi. Baginda juga memberitahu bahwa segala hukum, segala pentadbiran, kehendak, kerajaan semua adalah milik Allah. Sebab tadi telah dibuka dengan
apa yang tadi kita pelajari sebagai dalilut tamanu'. Dalil yang membuktikan bahwa mustahil ada banyak Tuhan. Maka kekuasaan, pentadbiran, penetapan segala sesuatu kehendak dan kerajaan seluruhnya adalah milik Allah. Allah yang memerintahkan agar hanya Dia yang disembah. Dan ini yang Allah Subhanahu wa taala tegaskan, ini yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada bahagian ayat selepasnya, yaitu inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah dzalikad dinul qayyim. Inil hukmu, kita baca terjemahannya terlebih dahulu, keputusan hanya milik Allah. Dia memerintahkan agar kamu tidak menyembah melainkan Dia. Itulah agama yang benar. Selepas kita tengok terjemahannya, kita akan kupas satu persatu perkataan-perkataan yang ada di dalam ayat yang mulia ini. Yang pertama adalah perkataan in. Ia bermaksud tidak. In bermaksud tidak atau tiada. Inil hukmu, tiada hukum, tiada keputusan, tiada ketetapan. Illa, kecuali, melainkan lillah, bagi Allah, milik Allah. Tiada ketetapan melainkan milik Allah. Atau keputusan hanya milik Allah. Perkataan in di sini adalah in an-nafiyah. In yang bermaksud tidak. Inil hukmu illa lillah. Tiada hukum, tiada ketetapan, tiada keputusan melainkan milik Allah. Hanya Dia yang memutuskan, sebab kita dah tahu hanya Allah yang berkuasa, hanya Allah Subhanahu wa taala yang berhak dan berkuasa untuk menetapkan apapun takdir yang terjadi. Kemudian dalam ayat ini Allah berfirman amara, yang bermaksud Dia telah memerintahkan, Dia telah menyuruh. Allah, agar tidak ta'budu, kamu semua menyembah. Allah ta'budu, agar kamu semua tidak menyembah. Illa iyah, melainkan Dia. Allah memerintahkan agar kamu tidak menyembah, melainkan Dia. Dzalikad dinul qayyim. Itulah agama yang benar. Perkataan al-qayyim boleh bermaksud tegak, agama yang tegak. Agama yang benar. Agama yang memiliki nilai yang betul. Dzalikad dinul qayyim. Al-Imam Ibnu Katsir dengan ringkas memberikan penjelasan tentang maksud potongan ayat ini dengan mengatakan, yaitu tauhid, pengikhlasan amalan dan agama hanya kepada Allah yang aku seru, yang Nabi Yusuf seru, adalah agama yang benar, yang Dia perintahkan, yang Allah perintahkan untuk kita berpegang kepadanya. Dan agama yang Dia cintai dan Dia turunkan padanya hujah dan bukti. Bukti Allah turunkan kepada para nabi dan rasul. Bagi kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah tentu bukti yang terbesar yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita adalah Al-Qur'an. Banyak bukti-bukti yang lain yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah, tapi sebahagian dari perkara tersebut sekarang hanya boleh kita jumpai di dalam riwayat-riwayat sahaja, sedangkan yang masih berkekalan di hadapan kita sehingga sekarang adalah Al-Quran. Kemudian di akhir ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun." Walakin, namun, tetapi, aktsaran nas, kebanyakan manusia, la ya'lamun, tidak mengetahuinya. Tidak mengetahui apa? Sejak awal yang tadi kita sebutkan. Tidak mengetahui tentang dalil tamanu. Tidak mengetahui bahwa mustahil ada Tuhan lebih dari satu. Sebab jika ada Tuhan lebih dari satu, dengan pengandaian bahwa
mereka memiliki keinginan yang berbeza, yang bersalahan, yang bercerai, yang berpencar, maka mana satu yang akan tertunaikan keinginannya? Dari apa yang tadi kita kupas, dalil tamanu akan membawa kepada kita bahwa mustahil ada lebih dari satu Tuhan. Tapi lalu bagaimana jika ada pengandaian yang lain? Jika ada yang mengatakan, bagaimana pula jika Tuhan-Tuhan yang banyak itu mereka boleh bekerja sama? Tadi yang kita andaikan adalah mereka berpecah. Sekarang bagaimana? Bolehkah kita punya keyakinan bahwa Tuhan yang banyak tersebut boleh jadi mereka bekerja sama sehingga terciptalah alam semesta yang teratur ini. Dia akan membawa kita kepada dalil yang kedua, yaitu dalil tawafuk. Dalil tawafuk yang menunjukkan bahwa seandainya ada banyak Tuhan dan mereka bekerja sama, memiliki keinginan yang sama. Mereka bersepakat untuk mencipta bumi yang bulat. Mereka semua bersepakat. Tadi bercerai, sekarang bersepakat untuk mencipta bumi yang bulat. Berarti bumi akan tercipta bulat. Tapi ada satu kemuskilan besar. Jika kita tanya, mana satu dari Tuhan-Tuhan yang banyak itu yang kuasanya berhasil menciptakan bumi yang bulat ini? Jika jawabannya salah satu dari mereka, yang lain hanya pembantu, maka apa yang kita namakan sebagai pembantu tak layak untuk dijadikan sebagai Tuhan. Tuhan hanya yang maha satu itu. Bagaimana pula jika karena mereka bekerja sama, maka tercipta, jika satu-satu tak ada kekuatan, maka tak layak untuk menjadi Tuhan, sesuatu yang tidak memiliki kekuatan. Yang bagaimanapun kita membuat pengandaian, semua akan membawa kepada jawaban yang sama, hanya layak, hanya patut ada satu Tuhan. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Tapi kebanyakan orang tidak mahu ambil ilmu ini, tak mahu menggunakan ilmu untuk mengkaji perkara tersebut. Hanya menunggu warisan, hanya mengikuti apa yang diwariskan saja. Imam Ibnu Katsir mengatakan, karena itulah ramai orang menjadi musyrik. Sebab tidak menggunakan akal tersebut untuk memikirkan tentang perkara yang basic seperti itu. Imam Ibnu Katsir kemudian juga nukilkan ayat lain dalam surah Yusuf, wa ma aktsarun nasi walau harasta bimu'minin. Dan sebagian besar manusia tidak akan beriman walaupun engkau sangat bersemangat untuk menginginkannya, engkau sampaikan petunjuk. Nabi Yusuf menyampaikan kebenaran tersebut. Imam Ibnu Katsir kemudian sampaikan kepada kita apa yang di mukadimah tadi kita katakan sebagai satu kemusykilan dari Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari. Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari mengatakan, Yusuf beralih daripada mentafsirkan mimpi mereka kepada seruan ini, kerana baginda tahu tafsiran itu membawa mudarat, keburukan, kepada salah seorang dari mereka. Lalu baginda mahu mengalihkan perhatian mereka, supaya tidak mengulang soalan tentang takwil mimpi itu kepadanya, namun mereka tetap mengulanginya, lalu baginda pun mengulangi nasihatnya. Artinya seakan-akan Imam Ibnu Jarir At-Tabari mengatakan bahwa seruan dakwah Nabi Yusuf hanya untuk mengalihkan perhatian mereka dari soalan mimpi. Karena jawaban dari mimpi tersebut akan membawa kepada keburukan kepada salah seorang dari dua sahabat sepenjara itu. Imam Ibnu Katsir tolak pandangan Ibnu Jari ini dengan mengatakan pandangan ini fihi nazar, perlu diperhatikan semula, karena sejak dalam pertemuan yang lepas kita dah membaca ayat yang Nabi Yusuf sejak awal dah berjanji bahwa saya akan mentafsirkan, saya akan takwilkan mimpi kamu. Serana sejak awal baginda alaihissalam telah berjanji untuk tafsirkan mimpi mereka, tetapi menggunakan pertanyaan mereka sebagai peluang untuk menyeru kepada tauhid dan tunduk berserah diri kepada Allah. Artinya ini tafsiran yang lebih tepat untuk kita gunakan di dalam kehidupan kita. Maknanya Nabi Yusuf ambil peluang
ambil kesempatan dari soalan sahabatnya tersebut untuk memulakan seruan dakwah. Dan ini dalam kehidupan kita sudah tentu perlu kita pikirkan bagaimana kita menyampaikan kebaikan ketika ada orang tengah berhajat kepada kita dengan cara dan keadaan yang tidak menyusahkan mereka. Tentunya dengan keadaan dan bentuk yang tidak menyusahkan mereka. Artinya jangan sampai sebab karena kita nak berikan bantuan kepada orang-orang miskin dan fakir miskin dan anak-anak yatim, mereka kena berdiri di tempat yang panas untuk dengar ceramah kita, tidak. Duduk sembang beberapa menit seperti yang dilakukan oleh Nabi Yusuf kepada dua orang sahabatnya ini lebih berkesan dibandingkan dengan melakukan perkara yang justru menyusahkan dan membuat orang tidak fokus dengan kebaikan yang kita mahu sampaikan. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, karena sikap mereka berdua yang terbuka, sekarang dah mahu dengar nasihat dari Nabi Yusuf dan mahu menerima kebenaran, maka selepas menyeru mereka, menyampaikan dakwah kepada mereka, Baginda terus sampaikan kepada mereka tafsir mimpi tanpa perlu mengulang soalan. Dan itu insya Allah yang kita akan kupas, yang kita akan pelajari dalam perkongsian yang akan datang. Ini akhir dari perjumpaan kita di petang hari ini. Dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang tadi kita pelajari, ada dua pengajaran utama. Pengajaran yang pertama adalah setiap amalan dan kepercayaan dalam agama yang mesti bersandarkan kepada ilmu dan dalil. Bukan sekadar mengikuti tradisi atau sangkaan semata-mata. Jika kita sekarang berada pada satu kebaikan, alhamdulillah. Bagaimana pula jika ternyata sebahagian dari perkara yang kita percaya bersalahan dengan agama, maka tentunya ya perlu kepada ilmu, kita perlu belajar. Kemudian yang kedua, kita perlu meneladani Nabi Yusuf yang bijak memanfaatkan keadaan untuk menyampaikan kebaikan, pandai memanfaatkan keadaan dan peluang untuk menyampaikan pesan-pesan kebenaran. Wallahu ta'ala a'la wa alam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan terima kasih kepada semua yang hadir dalam perkongsian di petang hari ini. Semoga kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Jazakallahu khairan Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima kasih Ustaz. Syukran. Oke, terima kasih semua. Terima kasih semua yang hadir dalam perkongsian ini. Jazakumullahu khairan. Terima kasih Ustaz. Syukran. Terima kasih Tuan Zul.